Чөл туруктаах буолуу уонна доруобуйа Дьокуускайдааҕы республиканскай киин общественнай хамсааһын сүүрбэттэн тахса сыл устатын нэһилиэнньэҕэ чөл олоҕу тарҕатан, араас хабааннаах үлэни ыытан кэллэ. Бу күннэргэ тустаах сэбиэт председателэ Дьокуускайдааҕы пединститут преподавателэ Людмила Григорьева Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара орто оскуолатыгар доруобуйа тематыгар киэҥ хабааннаах лекция ыытта. Ил Дархан Егор Борисов анал ыйааҕар олоҕуран хас биирдии оскуолаҕа доруобуйа культуратын үөрэтии уруоктара киирэннэр, оҕолору олоххо психологическай бэлэмнээх, ол эбэтэр арыгы, табах, наркомания буортутун биллэрэллэригэр үөрэтии-иитии, өйдөтүү үлэтэ барыахтааҕын туһунан дьүүллэстилэр. Специальный учууталларга үөрэх ыытан, учебник таһааран, үлэни сөргүтүөххэ диэн. Конечно, школалар настройдаахтар, бары билэ сылдьаллар. Туох улахан ити вопрос үөрэнээччилэр да билигин арааһынай уже наркотика киирэн эрэбит биһи, к сожалению, республика үрдүнэн. Ону была аан бастакы ити оҕо мээнэ сразу наркотигы боруобалаабат, аан бастаан табахтаан көрөр, арыгы иһин көрөр, ол кэнтэн наркотикка уже киирсэр. Ол иһин биһиэтин үлэни олох системный ыытыахтаахпыт. Просто детсадтан мин еще этэбин чуть ли не в утробе матери үлэ хааланыахтаах диэн.